Indaina a thuak dingin Pasian in kilawm hong sa hi, ci-in ngaihsun uh ahih manin a lungdam mahmah uh hi. Late nambat 128, tang 5na. Topa in Zion panin nang thupha hong pia hen la, na nuntak sun tawntung Jerusalem nopsakna mu ta in. Late nambat 119, a neu 105. Nangma thu pen lam hong lak ding meivak hi a, na paina khua-ah meivak ahi hi. Late nambat 119, tang 105na. Nangma thu pen lam hong lak ding meivak hi a, ka paina lampi ah khuavak ahi hi. Paunak a lian 20, a neu 7. Mi khat thuman in a hoih a nuntak leh ama suan le khakte mi hampha ahi uh hi. Rom a lian 12, a neu 14. Na hong bawlsia mite Pasian in thupha a piak nadingin thu ngetsak unla, tua bang mite samsia loin thupha pia suak un. I puak sumpite apna nei ni maw? Itna sangpen tawh kidim a ka nuntakna uh hong cing hong kem kong biak uh Topa Pasian, kal khat sung tawntung sepna bawlna panin nong cing nong kem a, tuni-in ah Topa khangno min tawh biakpiaknate hong kipansak thei bek tham loin, tuni-in ah Topa kote in ah nong piaksa sum le pai sung panin ah nang a dingah Topa kong khenkhiat uh Topa hih sum tawmnote nang a dingin Topa kong piakkhia uh tak ciangin ah hong piakhia na tate nuntakna sungah sepna bawlna ah sangkahna in omna Topa, damlote in damna ngahin, suakta in suahtakna ngahin, a kikhakcip kongkhak khempeuh a kihonna hong hisak inla, hong piakhia Topa na tate nuntakna ahi zongin, hih sumte Topa a kizat a kizekna ah Topa aw, kha mangthang mi mangthang tampi nangma kiang hong tunkik, hong kaikik sum le paite nong hisak nading deihin, Jesu min khat bek suangin nangma khutkuak mun sungah apin thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen. nang hong bia ung, na mai kun ung, thupina hong pia ung. Khuavan nuai-a na min ngaih hi na e. Na itna sang, na itna lian, a hoih Pathian na hi. A tawntungin na min ka hong phat ung. Aw Jesu, na min hong liansak ung. Aw Jesu, na min hong tawisang ung. Kumpite kumpi na hi, lei khempeuh phat ding kilawm. Aw Jesu, na min lian hi. Aw Jesu, na min hong liansak ung. Aw Jesu, na min hong tawisang ung. Kumpite kumpi na hi, lei khempeuh phat ding kilawm. Aw Jesu, na min lian hi. Lungdam kohna le om lo dan hi. Worship lam. Topa hoihna pulak khawm lala ni maw. Topa hoih hi kei tungah. Ci-in Topa in ah zingsang thosak zel. I tho vehveh zong luvai meuhmawh khawng i tho zong nuam tuan lo hi e. Aina kei bang luvai meuhmawh khawng na tho thei kha i cianga i dam sitset a zingsang i thawh pen a nuam mahmah na hi mawk. Hi in ah Topa in ah ama hoihna a thak a musak zel ahih manin i Topa hoih hi. Amen. I haksatna, i kicin lohnate en lo in ah i Topa hoihna en leng phat loin kiom thei lo hi. Amen. Ei le ei ki-en leng kithanemna bekbek kimu. Ahi zong i Topa mu leng a hoihna bekbek kimu ahih manin ah tua i Topa pen phattak sa ing. Amen. I hoih lohna khempeuh hong gualzawhsak den i Topa hoih manin Topa hoih hi kei tungah ci-in ah Topa hoihna pulak khawm ziahziah ni maw. Khat, nih, thum. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Topa hoih hi kei tungah. Khut beng ziahziah ni. Topa hoih hi, innkuan sungah Topa hoih hi. Amen. Khat, nih, thum. Topa hoih hi kei innkuan sungah. Topa hoih hi kei innkuan sungah. Topa hoih hi kei innkuan sungah. Amen. Topa hoih hi ZCC Kulambat pawlpi sungah. Khat, nih, thum. Topa hoih hi ZCC Kulambat pawlpi sungah. Topa hoih hi ZCC Kulambat pawlpi sungah. Topa hoih hi ZCC Kulambat pawlpi sungah. Amen. Topa hoih hi nasemte nasepna, inn omte inn omna, naukemte naukemna, sangkahte sangkahna. Khat, nih, thum. Topa hoih hi ka nasepna ah. ka nasepna ah. Topa hoih hi ka nasepna ah. Amen. I nasepna hong thupha piapia ding. Amen. I en, i omsa i nasepna i om pen sawt zaw hi ve. Tua ciang i nasepna hong nuam i sak kei leh pen nisim a hamsia mahmah hi hang. Tua pen Topa hoih hi ka nasepna. A hoih lo hang hoih hi ci leng, hoih hi ci photphot leng en nuam kisa thei hi. Amen. Tua ahih manin Topa hoihna a pulak mimal khat ciat biak Pasian in i pailam le i ciahlam kibangsak kei ta hen. Amen. Grace, glory, His grace. Grace, glory, His grace. At the cross you call it finished. Grace, wonderful grace. Grace, wonderful grace. At the cross all of my sin is covered. Covered, covered by your grace. Covered, covered, covered. You're great, oh, cover, cover, cover by your grace. No matter what I've done, no matter where I've been, no matter how I fall, you pick me up again. You have removed my shame. You love me as I am. You call me justified. Now I am covered by the No matter where I go, no matter how I go, you pick me up again. You have removed my shame. No matter where I am, you justified. Cover, cover, cover by your grace. Cover, cover, cover by your grace. Khatvei lai cover. Cover. I mawhna teng tuamsak Jesu i cover. Cover by your grace. Oh. Cover. Praise the Lord. Cover, cover by your grace. Praise the Lord. Pasian min phat sia lai ni maw. Amen. Praise the Lord. Phat phat ci Topa min phatna nei khawm ni maw. Vanna sungah gualzawhna om hi. Vanna sungah na lamdangte piang hi. Vanna sungah gualzawhna om hi. Vanna sungah na lamdangte piang hi. Gal runa ding, gal liam hoih pen Pasian phatna hi. Gal runa ding, gal liam hoih pen Pasian phatna hi. Phat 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 sia zia ni, lungsim pumpi kha tawh mah phat ni. Gualzawhna, damna, suahtakna, phatna sungah kicing hi. Phat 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 sia zia ni, lungsim pumpi kha tawh mah phat ni. Gualzawhna, damna, suahtakna, phatna sungah kicing hi. Amah phat ni. Phatna sungah, phatna sungah gualzawhna om hi. Phatna sungah na lamdangte piang hi. Phatna sungah gualzawhna om hi. Phatna sungah na lamdangte piang hi. Galdo na ci hi, gal liam hoih pen Pasian phatna hi. Amen. Galdo na ci hi. Halleluiah. Gal liam hoih pen Pasian phatna hi. Phat, phat, phat siasia ni, lungsim pumpi kha tawh mah phat ni. Gualzawhna, damna, suahtakna, phatna sungah kicing hi. Phat, phat, phat siasia ni, lungsim pumpi kha tawh mah phat ni. Gualzawhna, damna, suahtakna, phatna sungah kicing hi. Amah phat ni. Phatna sungah. Phatna sungah gualzawhna om hi. Phatna sungah na lamdangte piang hi. Phatna sungah gualzawhna om hi. Phatna sungah na lamdangte piang hi. Galdo na ci. Amen. Gal liam hoih pen Pasian phatna hi. Praise the Lord. Amen. Gal liam hoih pen. Halleluiah. Gal liam hoih pen Pasian phatna hi. Phat, phat, phat siasia ni, lungsim pumpi kha tawh mah phat ni. Gualzawhna, damna, suahtakna, phatna sungah kicing hi. Phat, phat, phat siasia ni, lungsim pumpi kha tawh mah phat ni. Gualzawhna, damna, suahtakna, phatna sungah kicing hi. Amah phat ni. Praise the Lord. Phatna sungah damna om takpi hi. I lungsim pumpi ngaihsutna khempeuh suahkhia peuh leh Pasian maipha, Pasian ompihna sungah damna om hi. Haksatna om lo hi kei. Haksatna tua a gualzote hi hang. A gualzo nu, a gualzo pa hi hang tunin. Haksatna kuampi nong kantanpih. Mawhna le sihna panin kei nong honkhia hi. Na hoihna tawh kei nong tuam hi. Dikna le hehpihna a tawntung nong pia hi. Topa nang na hoih hi. Tehpih ding om lo hi. Na awkhumte sun le zanin ken zaza nuam ing. Topa hong hopih in. Ka thahatna na hi, nong angvakna na siatlam kut tawh kei hong len den hi, kong lunggulh hi. Haksatna kuampi nong kantanpih hi. Mawhna le sihna pan kei nong honkhia hi. Na hoihna tawh kei nong tuam hi. Dikna le hehpihna a tawntung nong pia hi. Topa nang na hoih hi. Hehpih ding om lo hi. Nong omte sun le zan hi. Ken zahzah nuam hi. Topa hong hopih hi. Ka thahatna na hi. Nong anvakna na siatlam uh kei hong len den in kong lunggulh hi. Nang kong biak, nang kong biak hi. Topa, nong ngaihsak hi. Ka nuntakna khempeuh nangmah khut sung om hi. Nang kong pia hi. Nang kong pia hi. Amen. Nong ngaihsak hi. Ka nuntakna khempeuh nangmah khut sung om hi. Nang kong pia hi. Amen. Nang kong pia hi. Topa, nong neihsa hi ngei Topa. Na deih bangin sek in Topa. Amen. Ka nuntakna khempeuh nangmah khut sung om hi Topa. Nang kong pia hi. Amen. Nang kong pia hi. Amen. Oh, nang neihsa hi Topa, nang neihsa kei lam khat peuh mawk lo Topa. Nang Topa nong khat Topa. Nangmah khut sung om hi. Nang kong pia hi. Amen. Nang kong pia hi. Topa, oh, nong neihsak hi. Ka nuntakna khempeuh nangmah khut sung om hi. Topa nang na hoih hi. Hehpih ding om lo hi. Na awkhumte sun le zan hi. Ken zahzah nuam hi. Topa hong hopih hi. Ka thahatna na hi. Nong anvakna na siatlam khut tawh kei hong len den in kong lunggulh hi. Praise the Lord, Topa. Lungdam ung ei Topa. Ka nuntakna nangmah khut sung om ei Topa. Nangmah khut sung om lam Topa a thakin phawksak zel in. Topa nang loin Topa kalsuan thei kong ei. Nang loin ka nuntak theih lohna uh khatvei hong phawksak in. Lungdam ung Topa. Tuni-in ah Pailam le ciahlam kibang loin Topa Pasian, nangma hoihna tawh inn lam zuansak ta in. Phatna le biakpiakna Topa Pasian, minphatna khempeuh Topa nangman tang ta in. Jesu min suang lungdam kong ko hi Pa Pasian aw. Amen. Hun zang ding pa muak ziahziah ni ei, Sia Khup. Khutbetna tawh deihtak khutbeng ziahziah ni ei guai. Lungdam ei, Sia Cin le khangno makaite in ah tuni hun, Sia Cin in hong ho in ah bangci hun nong zang thei dia khangno hun a ci. Kei pen a beisa kum 20 kim pawl khawng ah pen mi i hun zatna, mi i kinialna, mi i at laibute simsim in ah, a hun zang lam pawl hi lo veng aw ci in. Ahi zongin ah tuni in ah kum 20 bang pha ta ahih ciang, zat kik hun le zong at kik hun in tei ci ngaihsut tawh tuni in ah hong ding suak ing. Tua hi in ah, Lai Siangtho sim masa ni maw? Khat veivei Lai Siangtho sim ding kimangngilh thei mate. Hi in ah, Korintu masa a lian 1 a neu 15, 3 panin a sim leng. Ahangin a thupi masa pen in ka sansa kong piaksawn ahi, kong piaksawn ahi. Lai Siangtho gen bangin eite mawhna adingin Khrist si a, amah kivui-in Lai Siangtho gen bangin a ni thum ni-in tho kik a, Peter kiangah kilangin tua khit ciangin 12te kiangah a kilang hi. Tua khit ciangin hun kibangin sanggam 500 sang a tamzawte kiangah a kilang hi. Amaute pawlkhat a ihmut khit uh hangin a tamzaw a nungta lai uh hi. Tua ciangin James tungah kilang a, tua khit ciangin sawltakpite khempeuh kiang le a nungzui, a nunung penin mi suah ngei bangin suak lo kei tungah zong hong kilang hi, ci. Tua in a neu 20na sim leng. Ahi hangin misi pan Khrist kithokiksak zo takpi a, i musate lakah ngah masa ahi hi. Ahangin mi khat tawntungin sihna hong tung mah bangin mite thawhkikna zong mi khat mah tungtawnin hong tung hi. 18na pan sim zaw ni mate. Tua ciangin Jesu sunga a ihmusate zong a mangthang ahi ding hi. Tua i nuntakna sunga ding bekin Khrist hangin lametna nei i hih leh mi khempeuh sangin a hehpihhuai zaw ahi hi, ci. Tua na 17na bang hi leh, tua hi-in Khrist kithokiksak lo hi leh na upna uh a mawkna hi a, na mawhnate uh sungah a om lai na hi ding uh hi, ci. Khrist kithokiksak lo hi leh, ci-in ah, a dingah ka gensa dan mah in ah, a beisa kum 20 kim bang in ah, Pasian thu umte hi ta leh, um lote hi ta leh, tua khit ciangin ah, Pasian um lo in, tua khit ciangin ah journalist minthang maw, gentehna bangin ah Lee Strobel cih dan in ah, aman pen Topa Jesu thu khawng, Christian thu khawng kan toto dingin ah, tua khit ciangin ah a khelhna zong ding a ci dante pawl, mate, tua dan nengneng. Tua khit ciang, cih dan a, tua khit ciangin ah Lai Siangtho sang khawng kahkah in ah, PhD dong bang, mate, Princeton khawng pan ngah in ah, tua khit ciang a, tu laitak bang ahih leh professor sem lai maw, hih Bart Ehrman cih bang ahih leh New Testament lamah a minthang mahmah in mi khempeuh bangin a khoh kawikawi ahi zong Pasian thu bang um nawn lo cih dan, mate, upna tuamtuam. Tampi taka a tuamtuamte zong ahi zong nasepna tungtawnin ahi zong hun ngah veve in, gentehna bangin ah mawtaw bang hawlkawm bang hi leng nai tampi tak bang kingai thei cih dan maw, tua in hun tampi tak kizang thei cih dan suak hi. Tua hi in ah khat veivei pen a tuamtuam in pan zong ngaihsun leng, sangkah lai bang ahih leh sia professor khat in ah lai hong bawlsak in ah, Christian le, Christianity le Buddhism mate, tua compare ding, kilamdan ding ci-in ah, page 12 khawng at kei in ah, ei Christian i mawk hi ciang ah, page 7 page 8 bang Christian thu at in, a dang Buddha thu pen page tam khol lo mate, page 5 ci-in ah. Tua in ah hih en in do mate, mah bang hi leh. Buddhist te in ah hih bang na lai-at mu leh pen a convince ding hiam? Ci maw, kai maw. Amau in ah bang hong ci mu tam, nang na Christian, amah na pen tampi tak ahi na Christian thu tawm a ci dan hi in ah. Tua hi in ah, a lang a lang panin ah en a thu pen, ci pen, kei i uk dan zong suak maw. Tua hi in, Louisville a om lai zong lawmte, Zakhaite, Buddhist mah hi in ah, thu kikumkum in ah, a Buddhist thu pen thei khol lo ahih ciang a, tua lai pen New York pan a phungzi, zia Columbia University ah visiting scholar sem khat mah hi in ah, hong pai in ah tua, thu, tua pa bang pen tawng kei, nong hih thei lo lawm lam maw cih dan hi in ah. In ah, ei mi siate khat hong pai in ah, gupna thu kikuppih kei in ah. Ahi zong a ken a tua mah a Buddhist laibu hoih ka sak mahmah neu khat pia in ah simsak phot e tua in. Amah a Buddhist thu tel ding tua Christian ci kei dan in ah. Tua in ah ei mi siapa mah, khupna bang cia hihte simsimsak na hia ci kei in. Aman bel, gupna thu kan na dih tak a gen ding tua dan hi ci dan. Kei pen ki-awi lo e tua in ah. A nih dan mah en kha ding ci dan hi. Tua in ah tuni zong pen khat vei lawp huai lo thei maw, tua bang thu tampi tak a thuthukte i gen ciang in. Noah a ke le hia tembaw pi a pai, kua teng pai, tampi tak pai ngei khin ding khi bang maw. Ahi zong a lai-atte le i sim hia le, sim khol lo dei mate, man zah in ah, ei hih bel lian se cih khang bang khawng mate, cih dan in. Ka pai masak lai pen video zah in a lai dangte hi nang lem tak lo hi cia, tutung ka pai ciang khat khit khat in ah man tawh hi in a lai-atte hi dek dek in. In ah ka tate tawh pai in ah khat khit khat sim in ci toto kei in ah, a pat lam teng bel baih sam in, a tawpna lam teng zong mah bel baih sa het lo sam cih dan a thu teng maw. Cih dan in tua pen inn panin ah en kik leng, laibu tawh a thu khawng ki-at mah napi in ah zong amau thu teng amau bang ci dia, a laigil teng pen tua dan a, a koih sinsin hoih cia, tua teng pen hoih tak i sim ding zong thupi maw. Tua pen ei Christian a diakin ah leitung pen kum 6000, ahih kei leh kum 1000 kim pha inteh a cihte i updante suak kai ciang maw. Christian khempeuh dan bel hong hi sam lo cih dan in. New York ah zong History Museum maw, National Museum ci in ah, hih science, tu laitakin ah secular science lamte tawh kisai zaw deuhte i upna tawh kituak zaw deuh leitung bang million tampi tak mate, billion, sim dan, a zong tua dan upna tuamtuam, galaxy tuamtuamte zong om in tuate zong hoih takin ah, a man zah in ah sim kik dikdek leng tua le a lem hi. Tua in ah museum khawng i pai ciang zong tua ding a cih dan a lem khin lo cih dan hi. Tua in ah tuni in ah tawmcik i kikup ding in ah a cimtak huai khol lo ding in ah maw. In ah ei Christian upna a diakdiak in ah Topa Jesu thu ding a i cih dan a i sim thu ah Topa Jesu thu pen a muanhuai mah hiam? Topa Jesu thu pen hawkhan mah hiam? Maw, maw. Tua bang nong ngen pen ka neu a kipan lai, Sunday school kai in ah um kei leng kikhawm ding ka hiam? Kici mah ding. Ai maw, man mah maw, tua dan tampi. Ai zong mihing i cia khat vei pen question tampi kinei thei. Tua khit ciangin ah bangci, min hong dong leh i gen dan ding zong kisam ei Christian te zong maw. Tua in ah New York ah pawlpi tuamtuam a phuan kei hi in ah, Christian lam pan zong lai-at minthang mahmah, hih New York bestseller khong ah zong a pa maw, Tim Keller cih bang pen cancer natna a neih ciangin ah, oh, cancer natna i theihsa dan mah in ah lungmuang lo. Ahi zong pastor ahi ciang Topa Jesu thokik cih pen lamen um sang in. Ahi zong in ah N. T. Wright a cih ei Christian lam, hih Topa Jesu thu thawhkikna thu maw, The Resurrection of the Son of God a cih laibu page 800 bang ahi maw, research a bawl. In tua a nasia mahmah pen ding a kilamen page 800 bang, tua bu pen page 1 panin a tuamtuam ka sim toto ci, a deihtak ka sim toto in ah ka convince mahmah ci, ci dan. Pastor hi in ah um mah ing. Ahi zongin ah tua bangte ka sim ciangin ah tampi takin ah hong ki bang ci dia, hong kilamthaksak ci. Tua hi in ah hih thute pen i gen ciang tua in ah a uphuai mah ding hiam cih i aw khat mah in ah tangthu a beisa thu hi mawk ahih ciang a khat veivei pen baih lo thei maw. Tua ciang tawmcik et dan a nop ding a pen tawmcik a tangvai deuh nam thum ka neih om ahi ve. Tuni kong puak maw, tua nga hih teng a zong a dim kei hi in ah. Bang teng hi ding hiam cih a buai khol bang na mu le. In, hihte pen a tuam kei tungah tung dan hi in ah, in, ko unau teng a meeting nei a kei zong kipia ci zong hi sam lo maw. In, a zong kei tungah tung hi mai. Bang hiam cih leh a lui khawng zong bang a zong hoih taka kem nuam pong e. Kei bang tun a box tampi tak om in ah, immigration vai khawng le hoih taka US khawng bang le vanleng, US tun cil a vanleng ticket cih khawng bang bang khawng nei sinsen lai kei, kua teng in nei thei thei lo te. Pawlkhat bang bang lawmte bang le a citizen vai bang aw khatsak ding hi le hang pen, ei, na green card siauh lai ci, ei, mawk mawk tuate khawng i neih laitak in a ci lai. Citizen ngah mah bang bel immigration vai teng bel a tawm pen in a kem hamtang le hoih ding ai ve maw cih dan hi in. Tua in ah hih laibu pen kum 75 bang ai ve maw in, ka pu On Za Do hi in ah, thei lo te a pan in ah, Hirota khua ah huhsia dan in, huhsia i cih ciangin amau Sia Thang Gin in a khawk dan teng len in amah Hirota ah, amah sia a sem ci dan in. Tua lai a man in, hih ka et ciang a pawlkhat pen kum 70 bang ai ciang a tai khia ta maw, leng khia ta, a tuamna khawng bang khawng. In, a tungah ken le 1947 bang khiat ai cia. Hih pen, oh, at least a kum 75 bang pha ding hi ci dan in. A thu teng i et ciang a, oh, deih taka hi in, en bang tun, kei bang ahi leh, ia, sau sen thum le li a dim bang laibu nei mete. I phone ah bang hi leh, a tul bang a kikem ai maw, e-book a kipai, a 10,000 bang, i zom maw, tua in. Deih za guan bebe theih lai ding cio maw, i theihsa dan mah, e-book ci dan tun. Ai zong tua lai ka et ciang a, a tentan kahna, a Pasian thu teng khawng, bang teng khawng, mate, tu lai a Bible Commentary Dictionary ci dan, amau en lo, in tua teng, na teng khawng na hi in. Tua khit ciang zukham loh vai ding, tua khit ciang pawlpi sungah thu nawngkai om le phisian dan ding cih khawng hi kei, mah tuamtuam. Tua in, zia hun lai amau i pawlpi dan ding kimang in. Tua in, hong kigen mai kei bang ka neu lai pen bang, bang hi leh, vai khat peuhpeuh bang a om leh pen, pawlpi pan kihawl khia phot ding na cih khawng bang khawng kizang kici. Ai zong kei hun ciang tua bang lian om nawn lo ci dan a. A hun a hun a kithei mah laibu luite i et ciang. In, ai zong a nungah leisa khawng ki-at leuleu in ah. Kawk khat leuleu ciangah, hih pen kua hiam cih leh, ka pa le zi dan ahi ve maw. Leisa khawng kimawk at leuleu, bawl, phong ding khawng tua ci, oh, hih pen a sawt nai lo a, ka pa at hi in ci, a tapa mate, Pu On Za Do a tapa in ci dan. Kithei, ci dan, laibu luite, aw khatte. Ci dan hi in, i Lai Siangtho lui zong pen tu laitak original copy zong nei lo. Bang nei lo i cih khawng mate, ngaihsut ding tampi. Tu laitak i neih pen, bangah ciang muanhuai. Khat veivei pen short version ci-in a long version om leuleu mate. In, giatte bang Mark 18 bang ahih leh, en to leh. Manglai, tun Zolai khawng zong kikoih ven mate. Hih pen Lai Siangtho, a manuscript a luite hih pen kihel lo hi, cih khawng mate. Tua dan nengneng om ai cia tuate, i ngaihsutna nuam ding cih dan. Hih leuleu pen ka pu i tangthu dan in a sih ma deuh in a ka papi in a gei pan in a ka atsak hi cih dan in. Tua pen ka pa tungah piak dan in a tungah bel Sia Cin Cin i min ki-at in Zangkong kici. Ai maw, tua ka pu i thu teng deih taka ki-at sitset dan in a tua pen ka papi at dan in. Ai zong hoih taka ka et kik ciang a ka pu pen a thei lote a ding in a, Kham khua om laitakin a khangno lai in a, Lawki pana Khristian suak ina, Lawki a om lai a meltheih u le naute ina bawlsiatna tuamtuam om. Mate tua in tua lam a gen nuam hi lo ina, beh le phung vai a tua dan a gamta khial khawm, ong leh pai khawng om le tu na zong kisang thei khol lo mah ding. Mate tua in telsiam maw tua vai hi lo. Ahi zong ina ket kik cianga hih lai pawlkhat a ki-at dan ket cianga pawlkhat khauh at pian e. Tua lamsang maw, tua in, aw, hih pen a tapa ka papi ina, tua pen bangcia ka pa pen hih dah dong liang ina hi iam cih lungsim tawh a ciang ai kei le bang danin a behlap kik ai tam cih om ai maw, at dan pawlkhat. Cih danin tua dan mah a i Khristian thu zong a diakdiak ina, hih first century kum zakim khawng bang ahih leh Topa Jesu thu khawng bang khawng atna teng khawng a diakdiak a non, ei Khristian ahi lote i atnate khawng bang ahih leh pawlkhat kibehlap inteh cih khawng, pawlkhat a man lo om inteh. Mate gente bang, Christ cih khawng kibehlap, Khristu cih khawng mate tua dan nen. Ahi zong a vekpi na kihem kei lo. Hih zong pen pawlkhat pen kei i lametna panin ah pawlkhat aw ka pu in ah ama i dan le ama i aw khat hih ci at liang kenteh ka cih tampi tak om ahi ve. Tua dan mah. Ahi zong hih a huampi pen man ding hiam, man lo ding hiam cih pen ahi ciangin ah tampi tak kikhial tuan lo. Ahi zongin ah mihingte pen bias ci maw, ei lam pan aw khat na ciang mah. Tua hin, kei tena bang in ah tom ngen pak leng Mate, Maku, Luka, Johan bang ahi leh i Topa Jesu thu i neih lak panin ah pen a kician penpen maw. Tua le, bang ci dia, a huampin gen leng a tang penpen hin. Ahi zong khat le khat atna kibang lo. Ahi maw, tua hang a Mate, Maku, Luka liakliak bang hi leh synoptics ci in ah kibang. A kibang tam ahi cia, synoptics ci in ah. Johan bang tua pen kibang het lo, tam mahmah ahi ciang a cih dan. Ahi zong a kibang i cih zong pen a kibat lohna om. Mate den ciang gen beh kik ni in ah. Cih dan in ah, ka cih nopna in ah bang hiam cih leh, amau i gen nopna kibang lo, a focus kibang lo. Mate tua hangin a deih dan kibang lo cih tua lam a gen nuam. Tua dan mah hi. Tua in ah hih ka lai lui leuleu khat pen tua hi in ah, tua in ah hih pen ka pu i a gen dan bang lian hiam ci thei sam lo. Ahi zong a tapa ka papi in ah aw khat in ah cih dan a nengneng. Hih zong ka pu i aw khat lian hiam cih pen 100% thei lo. Ahi zong ka pa in ah kem in ah a pa i aw khat hi ci-in ko tungah hong tung in cih dan maw. Ka pa si ma zong ken interview bawl in cih. Ahi ve maw, tua hin. Ahi zong ka pu pen ken mu lo ka hih ciang a, kei pen eyewitness hi lo, miatmian tetti hong hi lo. Hih a tawi lam zong mu lo, aw khat lo zong, ahi zong tua dan mah kizom suk toto. Tua in ah i Christian upna i aw khat zong pen a diakdiak a pen, i New Testament khit val ciang a Church Father, early Church Father a cihte in zong, first century mate, second century, third century cih dan khawng a totona laibute le, a diakdiak in ah Christian ahi lote, Roman historian te maw, Roman te ahi zongin ah Jews historian Josephus cih khawng, tua khit ciangin ah Roman ngalkap, judge khawng, tua khit ciangin ah politician le governor minthang Tacitus cih khawng maw, tun Google ziau leng tampi tak kimu dei bang, gentehna bangin ah Jesus outside of the New Testament cih khawng maw. Ahih kei leh Jesus non-Christian source cih leng tampi tak pai dei tuate atna. Ahi zong maw. Cih dan, tua teng tampi tak gen ding hi in ah. Tua in ah hih hong zom phot leuleu, hih pen Pirota khua a kipatna, a khuasatna ci mai leng mate, a khuanpi uh ciat lai hi ci, ahi ve maw, lai hi ci. Kei om lo hi mawk, kai cia maw lai hi ci, ang kei aw khat hi maw, kei tungah lang kipia hi lo mawk hi in ah. A tungah hi in ah, tulai Pu Awn Za Do le Pu Khual Cin Thang pen a mengsa, mate, khuasat nadingin ah a meng kipia hi ci tua. Koi panin ah ki aw khat hiam cih leh Pa Khual ci in ah, Pa Zen Khual hi in ah, amah manzaih ahi maw. Tulaitak a phung khawng tawh kizaih ziauziau hi lo ahi maw. Kho khat a manzaih khat khawng bek om ziau thei mate. Film hi in ah, beipak kei leh kha nih kha thum ahih kei leh kum khat bang kai thei cih khawng mate. Tua ciang kisawp in ah, oi, mitsi kha mawk ei cih kithei pan mate tua hin. Tulai khangnote a pen tel thei lo ding uh ahi ve maw. Tua hin. Tua dan hi in ah, amah pen zong pen amah milui dan khat mah ka pate mah tawh kizawl hi in ah. Aman ka pute kiangah va pai in ah, hih, i khuasatna laibu hi lo maw, hih kepua hi lo maw, ci a man a zaih ziau. Ai kha tam mate, koi dan hiam dong kha man lo. Pa Khual va dam lai hi leh, koi pan ngah nei a kici thei, tun kithei nai lo. Kinungawk khat thei e. Topa Jesu in zong ama thu atna om lo. A nungzuite zong na at pah khol lo hi leh kilawm. Mate, gete bang Marku bang ai leh AD 56 kim khawng bangin a kilamen in, Johan bang ai leh AD 80 aw khat kik. Topa Jesu bang 30 ai kileh 33 a si ding bang tuat leh, Topa Jesu sih khit bang ciang hi leh, kum bangzah. Mate, Johan bang ai leh kum 50, mate, kum 50, kum 60 bang ciang ki-at pan dan suak in, na at pah khol lo thei. Ci dan mah, tua dan mah, hih zong tua dan mah na hi mawk, ai mawk hi vai khat peuhpeuh zong. Ci dan hi in. Tun bang hih, a khua thu bang ahi leh, tu laitakin ah, a miat mian tek ti aw khatte bang hi leh, na om nawn lo ci dan hi. Tun ah hih ke ciang Kawl lai hi in ah, a khu nit khawng zong Kawl lai a khi a tang hi te sim hak pian mate tang lai hi in ah. Hih ci en leh zong, a lai khawng zong lui mahmah lem mahmah. Ai zong a man ken leuleu ciang a hih ka pu, Pu Awn Za Do hi in ah, aw khat hi in ah, a tung pen, ki-aw khat lo, suak ngai lo maw. Ci dan hi in ah. A tua khuasat lai hi man a piak hi leh bel, a hoih zaw a kizai phot tam ci dan mate. Tua hi in. Tua hi ciang hiah, Pu Kawl Cin Thang a ci in ah, hih pen teek mel mahmah, hih pen a tanu a u pen tawh kiteeng dan hi in ah, amah sang a nau zaw ding ci leng, u zaw suah kei maw hiah, kei lo khawng kici ai ciang. Tua in ah hih pen kei muhna, aw, Pa Khual in pen, oi, hih tegel pen, a passport la man zaih hi mawk ai cia maw, nei cia, oi, hih tegel a man zong suang leng hoih in ci ai cia, a behlap ai kha tam. Ngaihsun maw. Tua dan a, hih lai luite i ngaihsut dan ding na kong gen nopna hi maw. Tua in ah hih, a tung a khiat in January 17, 1957 ci in ah, Christ Tekarit maw, ei calendar dan tawh kihat ai ve. Hih pen leuleu zong en Kawl lai khu ni thei lo i cia maw. Aw, Pa Khual maw bang maw khat in ah, ei Mang calendar zui dan in at kik hi in ci. Zia hun lai bel a khuanpiuh sa gente bel at het keng ci. Phong ding zong kilamdang ahi mawk ai ciang a. Ci dan hi in. Tua bang nengneng om napi in a zong hih lai bel 100% ka hemkhia mawk leh a man dia hi lo de ve maw tua in. Tua in ah hih pen a kipiak lai ka pa hi in ah. Ka pa i pi pen zia Pu Awn Za Do i a tapa hi in ah. Amah zong pen Pirota suak lo a suah mah in. A zong neu lai Pirota khua kipat lai. In a thu teng khempeuh gen in a kithei. Hih lai zong amau a thei mahmah suak in. Pa Khual i hih pen a bawl tawm hi mawk leh mi khempeuh in a tua lai a thei ding ai ve maw. Tua dan mah ding a i cih dan mah. Korintu masa a lian 1 a neu 15 bang ahih leh Paul in ah ka ngah sawn ci ai ve maw. Tua hi in, hih pen a thupi mahmah suak ka ai ve maw. Bang in ah Paul pen kideih diau hiam ci ding ai cih dan a, i Mate, Marku, Luka, Johan te pen sawt pian ai ve maw. Paul a te leuleu pen amah masa deuh ai ve. Kia tena bang Galatian mate, Galati bang ai leh, 49 pawl khawng, AD 49 pawl khawng ki-at ding cih dan in. Tua in ah hih, Korintu masa a lian 15 pen aman a ngah. Tua leh koi pan ngah hiam? Paul in. Tua in ah Paul pen a kilunglutna deuh a bang hiam cih leh, amah pen tu laitak bang ai leh Turkey maw, Tarsus a suak hi in ah, a pa zong Pharisee. Hi lo, amah Pharisee hi in ah, a pa zong pen, Rome citizen, tu laitak mah US citizen hi leh thupi deuh ai maw. Bang hiam cih leh gamdang bang pai in ah vai tuamtuam khat bang om leh pen bel kumpite in hong hung zaw deuh ai ciang a. Ziau lai pen Rome emperor hun ahi mawk ai ciang a amau zong pen hoih taka kihung zaw deuh maw. Tua hi in amah pen Gamaliel hawk, ci a minthang mahmah kiangah sangkah Jerusalem ah AD 2 maw 4 maw khawng khat suak ding ai maw. In Paul a suak pen Topa Jesu pen BC 4 bang leh Topa Jesu sang in ah, kum 8 maw kum 10 bang maw sang nau zaw ding ai maw. Tua hi in ah sangkah om in ah Topa Jesu i ministry hun sung teng a bang pen Paul pen sangkah lai khat ei maw, a minthang mahmah hun ah. Tua in ah Paul pen tu laitak bang leh Harvard professor maw ai kei leh, bang ci dia, sang minthangte a sang sia cih dan pian dan suak ding maw. Pharisee hi in ah Lai Siangtho lam a siam mahmah, a muan mahmah in amah pen a kimuang giat tua hi in ah amau i Judah biakna pen a man deih taka a lencip a thupisak mahmah hi in ah. Tua in ah Topa Jesu pen thu um in hong pawlpih uh lai in ah tua khit ciang a hong thokik ai tua mawk ai ciang amah pen zadah lua giat ai maw. Tua in ah Pasian i Lamah kei lampang ing, Pasian minthan nading ci kei a Khristiante a bawlsia aw khatte. Citizen bang ahih leh AD 37 kim a bang kideng lum suak maw. Tua hi na ei, Damascus a pen Khristiante bawlsia ding ci a, a va pai, a paina lampi panin a mate. Kente bang Jerusalem bang ahih leh, a laizang bang, ei Columbus bang ahih leh, Damascus bang ahih leh, ya, Cleveland khawng dan khat ahi ve maw, i tel nop dia maw, North lamah. Tua lai a pai lai panin a, Topa Jesu in a kiho mate. Topa Jesu sih khit, a thawh khit, van a pai khit ciang, bawlsia na hiam ci, nang kua na hiam ci, tua pan a aw khat kia in a, tua ciang zong, amah zong, in a, Jerusalem khawng va pai in a zong, kilet khan pak lo ci mai leng. Tua panin a, Peter-te tawh zong kimu mate ding a, i Lai Siangtho sungah. James, Topa Jesu i sanggampa tawh zong, Topa Jesu sanggampa i cih pen Jerusalem ah, amah pawlpi makai khat mah suak maw. Tua hi in, a zong, a neu lai bangin a, Topa Jesu thu pen um het lo ahi ve maw, tua hi in. Topa Jesu a sih khit aw khat ciang um mahmah in, a lamdangpi khat mate, tua hi in a. Kente bang Sia Cin Cin Van le kei sang nau zaw aw khat kei. Ahih ciang a, kei bangin a gen ni, ei, kei pen Topa Jesu hi ing ci kha in. Tua hi in a, Topa Jesu i sanggam James in a, Topa Jesu um bek tham lo in a, pawlpi a makai in a, tua khit ciangin a, a history vai in a, sihna dongin a thuak cih pen bulkim mahmah hi maw. Tua hi in, Peter tawh tua lai kimu in a, Paul in a, ni 15 sung kizang. Hun zang ci, tua lai TV khawng om lo ding ci leng maw, iPad khawng om lo ding hi in a, bang teng a kikumkum zen tam, lawphuai mahmah khat hi maw. Kithei lo e, tu laitak kinei lo. Tua in, i thei lo, pawlkhat kithei ngai lo. Ko zong tua dan ahi maw, Sia Paupi, ko pau in a ka neu lai pen, Pi Dong Cin ci. Om in a tua in a, beh vai khawng le, khua kipatna khawng, pawlpi kipatna khawng, interview kei in a, lai tawh kuku kei e. Tun omna thei nawn lo. Sia Paupi zong kem nawn kei in a, um ing thei nawn lo. A tak thu tampi tak thei maw. Amah pen ka pu sang. Vai de zong tua in i deih khempeuh kithei lo. Tua in a, mi pawlkhat ten ngen a, hih Paul laikhakte en leng pawlpi vai teng bang teng khawng in a, Topa Jesu thu pen ding ai cih dan a, i gospel li teng khawng in a, aman Topa Jesu thu khawng bang khawng tampi thei ding ci leng cin. Tua in a, mi muhna Topa Paul pen aw khat khit ciangin, in a ei Christian thu pen advance khin ta. Tun Sia Kap Mu bang tawh mate, Tang Kap Mu bang tawh kiho le ung, hei, tua Adam le Eva i sing a nek cih khawng kikum khol nawn lo ding hi ve maw. Hai na le tua thu khawng. Mate, bangci, na counseling piak ciang bang haksatna om thei cih khawng bang khawng kikum ding ahi ve. Ahi zong Buddhist khat Christian suaksak ahi le bel, Lai Siangtho tangthu khawng kigen pihpih dan ding cih dan in. Paul te pen tua dan a na advance khin in a, bangci a gen lo hiam ci a hui phan om. Ahi zong, tua mun a bang teng kikum ci, i theih thu tampi tak zong kimangngilh thei ci khawng. Maw. Tua in a, hun hong pai ciang zong a tuamtuam nawngkai thei dan maw tua. Tuni, khuasat vai bang, ahi le vai tuamtuam bang om veve. Ai ve. Tua bang gen leng, tua hi in a, hih Jubilee kum 50 cinna zong video kizaihna. Video zaih ten zong a mualsuang a bang kiat cih khawng na zaih khol lo e. A nungak cih khawng bek maw bang maw. Hai kei le, a mi lam cih khawng na zaih maw, deng a i cih dan a pai den cih dan. Hoih takin a ngaihsun leng tua in a, Pu An Za Do, kiat in tua ciang, Pu Khual Cin Thang, mate, Pu Kai Neng, mate, Pi Goi Khua Niang, hih in a tua khit ciangin a, khat pen, Awn Za Thang mate, Pu Awn Za Thang. Ai mah tua dan a kigual dan suak in. Ai zong, get bang Sia Biak bang in a, Facebook a na bang, ahi le, tu laitak bang ahi le. Pi Ngoi Khua Niang pen a nuai a koih le le na, Pu Awn Za Thang pen up to e. Ka ngaihsut, oi, amah numei ai ciangin a ci dan khat hi de, ngaihsut maw. Tua hin, hih, ko le tu masa lian 15 a ngaihsun leng. A miat mi te ti te a mate, eyewitness te a gen ciang. Ai, a numei teng om lo mawk e. Ai na le biakinn sung a gen ciang. Ai zong gospel khong i et leuleu ciang zong bang ci a, Topa Jesu i lawmte, a nungzuite, numei teng in a va mu masa ci dan men. A tuamtuam na om maw. In. Tua dan mah tampi tak pen a vai tuamtuam. Ai zong i gospel te i et ciang, oh, numeite i muh bang hi a, Jew lai bang le numeite in court a pen testify thei lo ci ai maw. Tua in, a bawl tawm bang hi leng pen numeite muh khong gen masa khol lo ding ai maw. Cih dan khong. Kente bang in a Mate bang pen, pawlkhat in Mate a hi khol lo thei ding hi ci khong. Ai zong, Mate at hi kei mawk le amah nungzuite lak pan a popular khol zong lo hi khol lo me, tax collector hi in ah. Tax vai khong sum dongdong te pawl deih khol lo thei amah tua dan in khat khol lo in. In tua in ah Peter cih khong a pen at zaw kha ding i hi ve maw, a thulu e a bawl tawm hi mawk leng cih dan in. A tua dan mah tun zong i Lai Siangtho ah i pom i let teng gen lo a nung a tampi tak om in ah. Kei te bang Gospel of Peter, Gospel of Thomas cih khong tampi tak Lai Siangtho ah a kisang lo tampi tak om. Tua teng a pen a min hoih nono mete Thomas cih a popular te pawl na zang ngei mah. Ai, tua maw. Tua in ah Mate bang ai le amah pen eyewitness, miatmian tetti nungzui khat in. Marku bang ai leuleu le pen amah pen miatmian tetti hi pha lo, tam theih pha khol lo. No. Ai zong in ah Peter tawh kizawl in ah, second century lai-at Papias a cih pa in ah Christian lai-at in ah Peter kiang pan a ngai hi ci. Tua in ah i et ciang a Peter tawh kizawl mah le Peter thu tampi tak in Peter zong la gensia khol lo in ah Peter vai tampi tak at ai maw cih dan khong a neng tuamtuam khong. Luka leuleu pen amah Gentile lai-at pen ding in ah a kilamen in ah amah siavuan maw te. Tua in ah siavuan i cih dan mah zong deih taka ti seih mahmah. Te maw. Norman Geisler na i ciang a gam 30 val tua khia khua tampi te ciang a ti seih a dikdeng na teng i aw khat ciang a tua teng pen a khialhna khat zong om lo hi ci. Ai maw. Tua dan mah a lamdangpi maw, tong ngen pak leng ci dan. Tua in ah ai zong thu pen a diakdiak a hi i aw khat ahi lo vai tuamtuam pen a vai tam veve maw. Vai tam veve ci ziau photphot le koi vai vai tam hiam ci kong ngen nopna hi. Khua kipat vai bang ahi leh vai tam veve ding ai ci dan min golh dan ding maw ci dan hin. Tua hi in ah siang en leng Pu Awn Za Thang pen a thu dan pen kei hong kigen dan maw. Tua hi in ah amau kiang panin amau view panin a koi bang dan hiam ci. Pu Khual Cin Thang kei gen dan zong hi in ah ka pate khong zong gen dan. Tua hi in ah Pu Khual Cin Thang a dam lai in ah ko mung in ah khua a va ciah lai tan ah interview ah hi in ah Pu Khual Cin Thang genna dan bang ahi leh amah pen khua hong pai hong bel maw vai khat om in ah Kawlpi pan hong hi in ah ko zong pen khua kisat nai lo in ah pen lung pan in ah lo mun ah omsak, lo ah giaksak cih dan. Ai maw, lo ah om in ah a lo omna mun ah giak in amah pen tua a khua kipat nading mun ah lo ah a om masa, a giak masa. Ai ciang a a kigen dan bang ai leh kei pen a giak masa aw khat masa ai ciang kei pen a masa hi ning a ci dan suak de ve maw tua ai. Sia nung deuh in ah hong nusia maw, Sia Khen Za Sian, Doctor Khen Za Sian in ah New York pai lai aw khat in ah kikumkum in ah e khup Pi Dawta khua pen Thalmualte sa ci lo ia. Thalmual ci zong pen amah i khua lungsim kinei lai pawlkhat khanghamten maw in kei gualgual aw khatte pawl khua tampi a kin ah i khua bang khua ci kingaihsun nawn lo maw te khua pen Pi Dawta ci lungsim kinei ai zong tua dan maw. Na cih leh Pu Awn Za Thang maw na gen nop cih dan ah. Tua leh lo buk ah om in ah tua pen lo ngaksak in ah tua pen nang tua pen inntek dan in a ngaihsun maw, ngate, aw khat thei ding maw ci, lem lo. Tua leh amau in ah hi, a thau a tha, an a neina leh hi bang ci, om sam lo, ci dan. Ai zong in ah, tom ngen leh kikumkum, kikumkum in ah, kilem lo khi aw khat ciang, tua zong ama zong, kihelsak ni ci in ah, ama zong, a ngana, innkuan ngana. Ai zong hi tu kei leh leu ciang a, Pu Kai Neng in ah, a sem, Pu Kai Neng bang hi leh leu pen. Kei i hong kigenna zui bang, ahi leh amah a vaihawm a sem leh leh Pu Suan Za Do. Ai zong, a pa min puasak nuam ai cia Pu Kai Neng a ci dan. Cia Pu Khual Cin Thang zong pen ding a ci dan, Mak Tang Zang hi mawk ai cia amah zong, tei in aw khan in, paisuk paito nuam ai cia amah zong, kei a vanpi hing ci dan. Tua in ah, ka pa in hong gen ngei in ah, a kikup uh ciang, amah Jubilee in ah mualsuang kibawl ding hi mawk ai cia maw, tua dan hi mawk in ah, ka kikumkum in ah, ka papi gensak hiam bang hiam khat hi in ah, tua in ah, ka pu i mai ah pen khonvenna ci ding, ci dan hi leh leh. Amah zong a pa hi mawk ai ciang maw. A dang lamte, a dangte tawh kibang lo a khonvenna ci leng, ci dan hi. Bang ci a hi ka pan khonvenna ci dan hi ka ngaihsut kik ciang a. Leader zong la ci lo. Khonvenna khiatna bang hiam cih leh, pawi khawng bang khawng ahih leh a bawl a makaite dan. Ka pa pen pawlpi upa tampi tak hi in ah, nila khan khawng simsim ahih ciang a, a khonvenna a pi kua hiam cih khawng kei ciang man, leader sang khonvenna khawng thupi sa zaw hiam bang hiam thei lo mate. Khonvenna ci ni ci. A dangte zong lah lungkim lo leuleu cih dan a. Ahi uh ciang a, hih bang thu a hong kibawl hi leuleu in a khuak. Tua ciang i ngaihsut leuleu ding a ka cih dan a, ka picin i cih leuleu zong lah. Pi Ngoih Khua Niang bang ahi le, ama i a nu tawh sanggam hi in a, a u zaw hi napi amah la kihel lo cih dan. Ahi zong amah pen a pasal tawh kikhen hi in a, ka pute a zui zaw pian dan ahi cia cih dan in. Ka cih nopna tua thu, tua na hih pen sawtna hi lo e maw, thu tampi tak hong om toto in a. Ahi zong a mianmiante tite om nai lo in a, a thu zong tua dan a vai tuamtuam hong om thei veve. Khua khat ciang na hawl zong maw, pawlpi khawng zong e, a kiphut dan e le, oi, kei a phut pa hi, ai kei le kei phutna tua, ai kei le sum tua ta ka khia hi, mate, pawlkhat e, kikhop sia la 20 ta khia ing, tua teng pia kik un cih phial lo ai zong mate. Cih dan uh in a, vai pen amah a mianmiante ti aw khatte om nawn lo, vai om takpi le om. Ahi zong tu laitak aw, Pi Rawta khua pen Kawlte sa dih, ci lai lai lai. Pawlkhat nuih zaziau dih ve. Cih nopna, a huampi in a Topa Jesu om lo hi cih pen nuihzak huai hi ci ziau. Bak, amen, amah Khristian ahi nawn lo ci mai leng maw. Khristian ahi gei lua in a, Moody Bible Institute a cihna zong a kipan ahi ve, bachelor kaina. Ka sang uh pen a laizang nangawn zong Bible hi ci sai. Lai Siangtho pen za a za, a gen bangbang lian a um hi hang ci ken. Tua khit ciang a seminary kaina, PhD in a um nawn lo ci dan. Tua bangin a Topa Jesu thu pen a ki-at dan aw khat om len, Topa Jesu om lo a cite pen a piang vet lo hi. Tua in a scholar a tamzaw in a 99 phia zong pai zong um lo. Ahi zong pawlkhat bel om zel e. Jews te million 6 khawng a kithat Holocaust pen om lo a ci om mai, tu laitak. Mate, na sim kha un a conspiracy theory a tuamtuam. Mate, 9/11 thu bang le a tuamtuam kigen in a um lo cih dan. Thu pen a um vet lo, a khat lo lo, vai tuamtuam, ahi zong tuate pen a thu tuam khat. Topa Jesu om lo hi cih pen piang lo om. Tua le Topa Jesu thu pen amah a omna aw khatna om. Tua le amah pen bang hiam? Tua in a, i neih lian penpen a pen ding ai cih dan a gospel lite suak ai ve maw. Tua in a hih gospel lite Mate, Marku, Luka, Johan cih dan hi. Tua in a, tua in a hih, tua hi in a tangthu i kawk khat ciangin a mate, a thupi in a bang hiam cih leh, na multiple independent sources, no, a tuamtuam pan, nam tuamtuam pan kibang lo ding. Mate, tua pen hoih. Tua in a i et ciang a hih Mate, Marku, Luka, Johan bang ai le mah lailui in a hih ci koih phot leng maw, lailui mah suak ai ciang maw tangthu. Ding a cih dan hih luite bang ai, ahi le cih dan. Tua in a ding a i cih dan a synoptic cin a kibang teng thum bang ahi le Marku a pen ki-at masa ding cih dan. Bang hiam cih leh tomzaw, tua khit ciangin a Topa Jesu i a pau dia kilamen in Aramaic zong tampi tak om e. Thamku Kumin cih dan khawng mate tampi tak om dei ve. Marku sung a maw, tua in a Aramaic lai om ding. Tua in a, tua hi in a, tua pen Mate le Luka in a tampi tak tua panin a la kik in a te in a, tua khit ciangin a a thu pen ciksak lo zaw deuh, a telnop zaw ding ahi cih dan. Maw, tua in a tampi tak a bulpi pen Mate le Luka a bulpi pen Mark hi ding, Mark ki-at phot ding. Tua khit ciang a Mark le Luka in a, a source khat nei in a, tua thute in a saying ci in a hih tangthu dan pian a bang ci a lakam dan a tampi tak om mai ve. Tua teng pen Marku a om lo. Tua in a hih koi pan a ngah ding hiam ci in a, lai siam aw khat ten source ci in a, German lai a Q ci dan a hi ding. Tua pen oral kam panin a hong paikhia maw, ahih kei leh laibu a hong hi ding maw ci kithei lo tua nam khat om. Tua khit ciang Mate bek kiang a lamdang deuh om, tua pen M source kici maw. Tua in a Luka bek kiang a om pen om leng tua pen L source ci leuleu. Tua in, tua danin tua leng Luka pen source khat a ngaihsun leng, tua khit ciang ding a Q source bang om ding a ngaihsun leng, tua le M le L bang ahi leh cih dan a nam tuamtuam la maw. Tua khit ciang Johan, Johan zong tuamtuam la. Tua khit ciang Paul ate, Paul ate, mate ding a cih dan a Paul ate bang le Korintu masa lian 15 bang 3 pan 8 liang bang ahi leh pen ding a cih dan a Pasian thu um nawn lo ci mai leng bak amen a kipan zong historian mate hih New Testament a minthangte zong hih pen lui mahmah ding hi. Bang hiam cih leh pawlpi sungah Topa Jesu i a sih a thawhkik zawh a kum ahih kei leh months ci liang maw, a kha ahih kei leh kum 3 pan ahih kei leh kum 15 kikal khiang bang hi khit hi ding. Pawlpi sungah tua hih thawhkikna pen a kigengen, mate a kisimsim. Tua dan a aw khat lo, ai cia kamlut ngah dan a kisimsim thu hi ding hi. Tua cia Paul in zong gen ciang ka ngah sawn ci ai maw. Tua hi in a hih a lai pen AD 50 bang hi ding a, Topa Jesu 33 bang le sawt lo nai lo pen a ngah sawn hi lai le pen thuk mahmah dei maw, cih dan. Tua hi cianga, denga dana, Paul lui lai-a Tesos. Tua khit ciangin a denga i cih, Josephus i cih, Jews te i historian minthang mahmahte in zong Topa Jesu thu atna pawlkhat a omte. Tua khit cianga denga cih dana, Roma, Roman historian, Tacitus cihte maw, Pliny the Younger cih khawng, Google leu cin lunglut huai mahmah. Tuate thu a gen cianga, tuate bangin ahih leh hih mun pawlkhat ah tuna Topa Jesu thu pen a thawhkik cianga Khristian pen hong khangto in a tua khit ciang bawlsiatna hong tuamtuam in a kikhen kawikawi ahi ve maw, a tuamtuam ah. Pawlkhat pen Egypt lamah maw, Alexandria ci-in a, tua mun pen a mun zong keu mawk ahi cianga i Lai Siangtho a lui a lette mate amau deihtaka a tuamtuam ah a copy kik, a ki-copy kik in a siat khak le cih hi zel ahi ciang maw. Tua sunga a omte pen zong lui zaw deuh, ka cih ciang kum lui zaw deuh maw. Bang ci dia, kum tam zaw deuh, tua khit ciang zong hoih zaw lai deuh. Tua hi in a, ahi zong a khuahun hoih lo, guah lak khawng deuh bang hi leh sia zaw deuh ahi maw. Tuni laibu bang pen, tua nga ken bang plastic khawng tawh ka koih ahi maw. Tua hi in a vot khawng le a tuamtuam hi leh sawt khan lo thei cih dan mah. Tua dan mah ama mun a om zaw deuhte ci-in a, tua hi in a, tua in a hih Roman historian te pen, hih Mate Luka te pen at khit, Topa Jesu thu a ki-at khit denga i gospel te mah. Ahi zong tua gospel te a ki-at mah leuleu denga i cih pen Paul lui atte hong suak leuleu ahi maw, tua mah gospel mah cih om. Tua in a hih Khristian ahi lote, mi minthangte i thu atna pen a huampi a i gen ciang pen Khristian te in a maw, Khristian te in a Topa Jesu pen Pasian dan a bia. Tua hi ciang, hihte pen Pasian dan a bia hi ciang, ei Roma te pen, i Roma emperor te pen hong bia nuam lo ding hi ciang, koi dan in a control ding hiam cih khawng atnate maw. Cih dan teng khawng ahi maw, tua in a lunglut huai mahmah veve maw. In, tom gen vat leng in a, i awk khat ciang in a, ei Khristian te i awk khat ciang in a, Topa Jesu thu pen, Topa Jesu pen, Judah te bang hi leh sia, kum tampi tak bang bawlsiatna thuak hi in a, ahi zong amau a munmun ah amau i biakna pen len kipai hi ve maw, Judah biakna. Tua in, Topa Jesu pen a thokik het lo thu hi mawk le pen len bawlsiatna bel thuak khol lo ding ahi maw. Paul u bang e le amah bang hamphatna ngah mawk ding hiam, mate. Pharisee in amah mun hoih mahmah kei in, deihtaka hih kei, denga i cih dan a, sang tampi taka hih kei in, tua khit cianga Topa Jesu thu bawlsia aw khat kei in a, i cih kitong seh li, mate. Ai na le, kisai ka tuan, mate, pawlkhat ten thei ding, mate. Ki opposite taka ki aw khat kei in a, oi, kei Topa Jesu um ing, amah in kei kiang kilang ngei ci mawk in a, zong sang pak lo ai ve, hih pa bel um het kei ngei ci dan a. Mi pawlkhat ten gen in a, Bin Laden pen, oi, kei Topa Jesu honpa le gumpa suak kei ngei ci a, i biakinn mai-ah hong ding vat mawk le bang i sang dia ci dan a. Khristian te tampi tak a that mah ci dan in amah a kitong seh li dan suak kei ai cianga. Ahi zong amah deihtaka kikhel in a sih dong aw khat dong ci dan in. Tua in a nungzuite kiangah deihtaka kilang in a hong kizel toto, ki aw khat toto in a Islam hi ta leh pawlkhatte in a gen sia ve. Hih Mate, Marku, Luka ciang bang en leng Topa Jesu pen Pasian ahihna tam ngen khol lo. Ahi zong pawlkhat ten bel hoihtak sim leng bel Marku khawng a zong gen maw. Tua Pasian ahihna tampi tak i lah thei ding om ci pak le. Ahi zong Johan bang in a nak gen deuh ahi ve maw, tua in. Johan bang ahih leh denga i cih dan a, AD 80, 90 bang ahih leh deih pha lo uh ahi ve maw. Pasian thu um lo lamte in a, historian pawlkhatte in a ngaihsun leh cih dan. In, ka cih nopna, denga i cih dan a ngaihsun leng, Topa Jesu thu pen tua dan kizel in a, Judah mite tamte in a, a ki-at dan pawlkhatte mi 10,000 bang ding mate. Judah mite 10,000 bang in Topa Jesu thawhkikna upna kizel toto, i kizel toto nading in a, a thau a tha pen tampi takin a hoih hi i ci. Tua hi in a, zong minute 40 bang hi ta mawk ai ciang, cho ta ni na maw. In, denga i cih dan mah, ei Khristian upna pen i sin thei ding a om hi. Maw, i sin thei ding a om. I liau khat thei ding a om hi. Tua in a, Topa Jesu pen lai a ngat lo, lai a nusiat lo. Mate, tua in a Topa Jesu thu i aw khat pen Mate, Marku, Luka, Johan i neih a kician pen hi. Tua denga dan a Khristian lote in a hong atte uh pen tampi tak phattuamna om mah hi. Ahi zongin a, a thu pen amau i deih dan in a ki-at mate, tampi takin, ahi zong tampi tak pen hong support. A diakdiak a Paul uh pen deihhuai hi, bang hiam cih leh amah a kikhel zia khawng zong mate tuamtuam in a pianzia mahmah. Tua khit ciang ama lai-atte zong pen early. Ahi maw, denga i cih dana a source tuamtuam le a independent tuamtuam om ding. Tua khit ciangin ah bang ci hiam cih leh i galte khawng in hong gen le pen man deuh hamtang hi ci, thu khawng. I sanggamte khawng in hong aw khat le bel, ahi lo, ahi lamlam a gen thei lo. I galte in ah i thu khawng bang khawng aw khat le cih danin, denga i cih dana Zawm a kumpi aw khatte in ah Topa Jesu thu khawng a cih mawk pen amau pen deih het lo uh ahi ve maw. Tua in a tomin a gen leng pen amah Zawm a emperor pen lian mahmah in ah tua hun lai om maw. In emperor cih pen ahi Topa Jesu hun lai emperor bang a tai Tiberius bang hi mawk le pen amah a emperor pi hi na ahi zong Topa Jesu thu zong pen a ki-atna pen tamzaw le zong sawzaw lai. A emperor sang maw in a lamdangpi khat ahi maw. Topa Jesu cih pen tu laitak pen a billion tampi takin ah a nungzui Christian hi hang tua lai pen na tua ci het lo hi maw. Emperor cih pen a nasia mahmah hi na. Tua khit ciang Judea khawng pen mah governor khat in ah a uk hi in mate. Galilee khawng bang ahih leh tua anga Herod khawng, tua khit ciang Pilate cih khawng mah pen governor sen bek hi na, state khat a uk ciang bek ci mai leng maw tu laitak. Emperor cih pen Biden dan suak ding ahi maw, nasia mahmah cih dan in a ngaihsut na. Tua sang bang Topa Jesu thu pen a kician zaw kia nei hi lai ciang a lamdangpi maw. Tua in tua khit ciangin ah embarrass maw, a zumhuai thu tampi tak om e. Peter in ah nial cih khawng mate. A tua khit ciangin ah hoih takin ngaihsun leng numeite khawng pen a mu masa koih cih khawng mate tampi tak pen. Tua in ah i thu khawng i at cianga pen a hoih lo lam khawng ki-at khol lo napi in, denga dan a zumhuai khawng bang khawng ki-at le zong man deuh hamtang hi cih khawng maw. Tua khit cianga miatmian tetti ahi le thupi phadiak. Tun court khawng zong miatmian tetti hi le thupi phadiak in miatmian tampi takin ah. Tua in ah denga i cih dan ah Paul in ah tampi tak nusiat khin hangin ah 500 bang in ah miatmian tetti om hi ci. Mi 500 bang in ah mi pawlkhatte in ah Topa Jesu pen amah a thokik ding lamen ni in ah deihtak a hi kei in ah amah a mit khawng uh a mangmuk mawk khawng bang khawng hi in teh, hallucination hi in teh ci. Hoih taka tua lam a siamte ten tua dan a hallucination omte pen khat khit khat khawng bek hi vaw ci. Ei teng bang pen thakhat hi oi, tuni tak ciang mang man khawm ni maw ci mawk le, a piang thei dia le ei teng mate mang khat man khawm ni ei. Ai kei le vai khat thei be om ni ei ci na. Lem thei lo. Tua khit ciang mang man cih khawng bang khawng pen i lunglut mahmah thute bek mang a kiman hi in. Amau nungzuite bangin ah a thawhkik ding um lo kisa in ah ngabeng khawng a va paisan kin khawng mate. Tua dan mah hi in ah. Tua dan ah tampi tak i et ciangin ah i aw khat pen tua hi in ah tangthu mate. Tun laitaka video khawng tawh record mate, tua bang le live kikhah in ah cih bang hi lo mawk. Ahi cianga i deih dana pen, i deih dana Topa Jesu bang lai hong at hen la, laibu khawng at hen la, a nungzuite hong at pah le lemsawm. Ahi zong i ngaihsut ciangin ah tangthu i cih zia hun lai-a te dan bang ahi hi le pen kum 700, a kei le kum 400 kim bang a sawt khawng ciang a ki-at pan zong pen ki-um mahmah vai tampi om napi in. Ahi zong i Topa Jesu thu teng a ki-atna pen bel denga i cih dan mah early maw, tampi tak pen i aw khat ding. Ahi zong 100% a piangna ci piang thei khin lo. Ahi maw, tua in ka thukhupna dia i et ciangin ah deduction mate, inductive mate, deductive, inductive le abductive ci om ahi maw. Deductive i cih le pen a huampi ahi na tua lak pan a neu. Kei dia bang tu laitaka hong kikhawm khempeuh pen US gam ah om hi. Tua le Sia Cin Cin pen hih lai kikhawm hi. Ci mawk le Sia Cin Cin pen US gam ah om lo phamawh hi. Tua pen deductive in ah 100% a man thei thu maw. Inductive ci le lo cia kaikhawm khawm kik in ah tua ciang hi in teh ci. Tua ci kik in ah ia pasal, pasal, pasal ci in ah ia pasal li bang hi kik khai cia ia a kik pen oi nang zong pasal hi ci ei ci dan nang man lo kik la lo maw. Ahi zong cia li bang hi kik in ahi cianga a ngana zong pasal ahi ding pen tam zaw napi in man kim lo. Inductive maw. Tua in ahi zong abductive aw khat leuleu ciang pen a thu teng kikaikhawm khawm in ah ahi thei ding. The more reasonable a piang thei ding le maw, the more probable, probability a piang thei ding penpen ci tawh i ngaihsun hi. Tua in ah Topa Jesu thu pen i aw khat ciang pawlkhatte in ah aw denga i cih dan a hallucination zong hi ding, Muslim te bang hi le a Quran bang hi le Topa Jesu pen bel Pasian in ah na lakhia in ah ahi zong a spiritual bek a thokik hi ci kha zong a tuamtuam om in ahi zong a thu dan teng bang teng i kan ciang in ah the more probability pen Topa Jesu pen thokik hi cih pen lemkik hi. Tua in ah Topa Jesu pen singlamteh tungah si hi, kithat hi cih pen a nial pen tawm mahmah. Pasian thu um le um kei ta le maw. Tua in ah i mahte sung khawng bang khawng zong ahih leh tua dan mah in ah, oi, a nungzuite hong pai in ah gu cici ni cih khawng zong mah. Tua in ah Topa Jesu pen singlamteh tungah si in, zia hun lai pen amah a ki tua dan a Roma galkapte nawk khat le pen a sih loh phamawh ding ban a tei tawh dawt mate, tua in ah deihtak a hih kik in ah, tua pen pawlkhatte in ah savai kik in ah, tua ciang tai kik in te cih khawng. Tua in ah a savai lo ding amau a ticia mahmah dia hih kik maw. Tua ciang suang lianpi mah tawh hih kik in, deihtak a a cing hi lai mawk maw. Tua ciang a tua pen a kilamen. Tua ciang empty tomb, tua in ah a khan pen zong pen om nawn lo hi cih pen, tua zong pen a huampi khat a kisang thu khat maw. Tua khit ciangin ah bang hiam cih leh Topa Jesu pen a nungzuite in ah thokik hi ci-a um sang lamen uh hi. Tua khit ciangin ah Christianity zong tua pan a kizom to pen tuni dong hi toto cih pen tua pen a kinial thei lo. Tua in ah tua teng i et i awk khat ciangin ah a probability le the best explanation pen Topa Jesu pen tho hi. Tua ciang a misi, mite, keimah le ka pa zong si in ah, ka nu zong si khin, no zong tampi tak si om ding, ahi zong a thokik om lo ahi ve mate. Tu i theihna, tua ciang a thokik om lo ahi ciangin ah Topa Jesu zong thokik kei inteh ci ziau mate, tua pawlkhat ten ci ziau. Ahi zongin ah Topa Jesu thokik ci ahi leh tua pen a lamdang mahmah hi ding, tua pen a piang thei mah ding hiam ci a, ka na deihtak a awk khat leng pen tua pen a lamdang thu bek in ah, probability pen Topa Jesu pen thokik a, Topa Jesu pen explanation a zah tuamtuam pan i et ciangin ah lam hi. Tua in ah Topa Jesu pen ding a Paul ii cih dan thokik lo hi leh eite i lametna zong pen a mawk napi, i kikhop zong a mawk napi. Ahi zong Topa Jesu a thokik ahih leh pen a lamdang pi a, a lamdang. A dang biakna tuamtuam tawh zong a kilamdang, vai tuamtuam tawh a kilamdang, ei a pan zong pen leitungah i nuntak sung in ah vai tuamtuam omna le sih khit ciangin ah lametna hong neisak pen zong hih thu hi lian in, tua in ah thupi mahmah maw. Tua in zong sawt pian kik in ah, sorry maw. Tua in kei bang pen hih Topa Jesu nung a thawhkik ni mah bang hi leh, a ding a i cih dan a Bart Ehrman mate, a minthang mahmah, college te khawng in ah zong, sang minthang pawl zong textbook khawng ah zong maw, New Testament cinte khawng a zat hi in. Tua khit ciang ding a ei Christian conservative lam pan zong Michael Licona cih zong maw, page 700 mah at hi in amah zong, The Resurrection of maw, Jesus Christ cih pen tua dan hi in ah, amau a minthang mahmah nih pen a kidebate ding ci mawk ahih ciang a, in 45 bang tawh lei giat in ah, en giat in ah, nai 7 sung kidebate ding hi ci, ei, nai 7. Kha le, an nek hun pen nai lang hong pia in ah, minute 15 sung break kik in ah, tua teng hi leh nai 6 vilvel kidebate maw, kinial in, note tawh at gikgek, page 12 bang at dikdek in en in ah, hong cing ziau mawk ahi maw, oi. Kei, tua in ah, aw, Pasian thu pen a debate khawng bang khawng pen a lunglut mahmah hi ngei ci, kei le kei kiphawk kik sa nu. Tua in ken pen nai 2 nai 3 bang gen zo ding, no ngai zo lo ding, no ciang maw. Tua a khat le gen ding tampi tua in. Tua in pawlkhat tia pan, ei, hih pa gen gen bang a le zong ci phot ding maw, tua in pen a kipatna zong ci ni in ah, a diakdiak a hih kong introduce khop lo na. Can we trust the gospel ci na maw te, Peter J. Williams at hi na maw. Hih pen beginner guide dan mah hi na, ding a i cih dan a, Roman historians te khawng a atna maw, Josephus te le i gospel pen a muanhuaina thu maw. Tua ki-atna in ah a thupi mahmah, khangnote zong a simhuai le khanghamte zong i upna thu pen i lenkip nading in ah, i et toto deuh nading in ah, tuni-in zong introduction in ah gen dan zuak pah ding maw. Lungdam ei. In thu gen ding cih dan in ah, okay. Hong it Topa Pasian, tuni in ah nangma i thu a ki-atna thu, thubute ahi zongin, Roma tangthu atte ahi zongin ah, Jews tangthu minthang laibu tampi at Josephus thute ahi zongin, Paul mahmah zong a lamdang in ah kilang in ah, thute bek tham lo in ah, nang a ding in ah le a diakdiak in ka Lai Siangtho thakte uh Topa, seh thum sua seh nih val bang phial bang Paul i at hi a, ama thute in. A lamdangin na kilaknate le nangma i thute, tuate tuni in ah a om thei thu teng in ah lungngai kik in ah ka genna uh ah Topa nangmah in ah nong panpih manin ah lungdam ing. Mimal khat ciat in ah zong thangahna nei in ah midangte tungah zong hawmsian thei in ah nangma thuthute Topa lunglut deuhnate nei thei in ah, mailam ah zong nong panpih nadingin ah lungdam ung. Tua in ah khangno makaite zong in ah, khangnote zong in ah hong ompih inla, inn lam ka ciahna dingte zong cidam in ah inn lam tung in ah Topa, nangman nong ompih, nong makaih ding deih in leh, hih hun sung nong zawhpih lungdam thu kawkawmin sihna panin a thokhia Topa Jesu khat bek min suangin thu genin kong ki-ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Ka laibu lui teng bel a en nuam nuam uh leh et thei ei maw. Thugen pan a phuah tawmtawm hi ei khong na cih kha uh leh.